A jugar que me dejan comer. Yo estoy grabando bien. Estamos aquí en... Espérate. Ordenlas. Están comiendo, como ven, están comiendo mis amigas. Están comiendo unos ricos y saludables nachos. Bueno, Saludables para ella. Karen, Soy Frida, soy Dalia. Soy Frida y me encanta ti. Ahora di que soy Carolina y me encanta. Justin. Bueno, soy Abby y me gusta también Justin Bieber. Bueno, y todas juntas somos... El equipo supremo. ¡Qué guay, tú! Avengers. Ay, chica. Esa es mía. El equipo ardilla. El equipo Juntas somos... ¡Qué güey! ¿Qué güey? ¿Qué miras tú? ¿Qué güey? ¿Qué miras tú? ¿Cómo era? 1, 2, 3. ¡Te amo! No, ya, pero... Yo te amo, Dalia, y tú te amo. 1, 2, 3, seco. Tienes 1, 2, 3, seco. Bueno, sí, Carla y yo en la montaña gritamos. Yo dije, ¡ay, quítasela! ¡Qué puta, quítasela! Yo no tengo nada. Yo, Güey, no se te ve nada. eso se debe caminar por ahí por la cabeza. Espero que estén grabando eso. Y hay muchos cholos aquí. Son mis amigos. Cholos. Los Amo a los cholos. Quiero un novio de esos. Quise ser chola y morir en el intento. Anda con Maggie, si quieres. Indica que si ya sé. Ay, bórralo. Esa parte voy a ver si... Margarita se nos perdió. Qué lástima, se nos perdió. Oye, ya vimos una... Eso le pasa porque deja sola a Carolina en el pinche camión. No se vale que la pudieron haber violado. Está cabrón. No. Graba eso, graba. No se peleen, por favor. ¿Sabes? ¡Mami! ¡Mira! Chupa la paleta. Hazle, Dalia. Chupa el queso. No. Al público. No te gusta el queso de Carlos. ¿A ti te gusta el queso de Carlos? Sí. ¿Te gusta No que tiene. te meta el queso? A Fidel le gusta el queso. El queso de Carlos tiene agujeros. Bueno, ¿a quién le gusta One Direction? Aunque ya hablamos la vez pasada de One Direction. A mí, Abigail. A mí no. Digo sí. ¿No? ¿A ti, Frita? A mí también. ¿Y a ti, Dalia? Sí. ¿Quién les gusta? Luis Tomlinson. ¿Y tú, Frida? A mí también. ¡Guau! Se ve todo. Toda la botellota que... ¿Quién me gusta? Ahora me toca Dalia. Dalia. A su Harry Styles con sus Tienes que chinos. mancharte de queso. Tienes que celebrar. Te chupas el codo, entonces te puedes chupar mucho el codo. Ahora todos intentan chupar sus cosas. No puedo. Ya me lo chupé. Ah, bueno. Abigail, chúpatelo. A mí me gusta Neon Hornray. Sí, ¿verdad? Es que Neon Hornray, ya da igual. Alright. Chúpate el codo. No puedo. Si pude. Chúpate la pilinga. ¡Ey, ya! Ven en esa cámara. Bueno, yo quiero que One Direction venga a Monterrey. Yo quiero que también venga a Monterrey. Yo quiero que Espinosa Paz venga a Monterrey. Yo también quiero que Espinosa. ¿En dónde? Ven, mamá. Comer. Graba. Dame de comer, ven y dame de comer. Quiero que estén aquí en Monterrey. Desde ese entonces quiero esculpir las rutas de Billy y no he podido. Ahora mejor las de Liam. Pero pues, quiero que Porta me envíe un Twitter. Yo quiero que Bill Collins me... No, mejor eso no voy a decir. Carito, bueno. Si hay alguien que le gusta Bill Kaulitz y que se viste como él, y Es haga todo lo Frida. que hace él, Es llame a Frida. Frida. Ya, mi teléfono es 353. ¡Niña, Frida, no lo digas! Bueno, no, acá vamos a poner el Facebook de Frida abajo, no me pongas abajo. Está bien que no tenemos público, pero no. Bueno, busquen a Frida. Frida está necesitada de amor, de mucho amor. Sí, desde que me dejó mi perro. Oigan, ya hay que ir por la comida, ¿no? Ahorita. Ahora aquí vamos 2 en 2.
Primero van. O si van 2 personas y nos traen toda la comida. Sí. No nos la van a dar. Sí te la van a dar. Sí, te la dan. ¿Vamos con tu cámara? Sí. Sí, nomás déjame tapar. Ay, ese es el mensaje que me envió mi La hermana. que acaba de leer la propia Mari. Alguien que se quede aquí. Yo me quedo. Yo me quedo. ¿Te acuerdas de Carla? No. Yo me quedo. Bueno, ahorita volvemos con las tomas en corte. Pero no importa, o sea, es un amigo y le estoy poniendo la mochila. No, diga que no. Pero ay, que le pedí la mochila, no tiene que Ya separaron salón y misa. ¡Número 15 años! El mes el 11 de agosto. Va a ser el 29 de junio. No está bien cuidarle la mochila a un niño, no está bien, no. Pero no es mi novio, es mi amigo. Ni aunque sea tu novio, no. 29 de junio. Todos están invitados al 15 años de... Va a casa de tu abuelita. La iglesia de abuelita. Va a ser ahí. Hasta allá. Y el salón es el de... Que es alguien con Dalia, Es con para Frida, que que no diga. vaya. Que es alguien con Frida. Mientras vamos. Bueno, vamos, ándale. Sigue grabando. ¿Qué es eso? Es azúcar. Aquí estamos en presencia de droga. No conoces la droga, aquí está la droga. No es droga, es azúcar. Esto es droga. Es azúcar. Es droga. Es azúcar. Chéquenla bien, es azúcar. Es azúcar. Es droga. Sentarnos Droga. aquí con ellos. Vente. ¿Te cayó? ¡Ay, no, Dalia! El primero. ¿Esto es un video para qué, güey? ¡Ay, ya! ¡Ya! ¡Dalia! ¡Ya, ¡qué rico! ¡Ya, niñas! ¡Ya, para! ¡Ya, esperen! Ya, no, en serio, ya. Voy a llorar, ya. Vamos a vomitar aquí. Amigo, lleva. Se le metió algo. Ayúdenla, nos va a comer. Ya, nos vamos a bajar. ¡Selma, dale vuelta! ¡Dale vuelta! ¡Cállate, estúpida! Ya, en serio, ya voy a vomitar, ya, Síguele, hasta que vomitar, hasta que vomitar. Aquí esperando que vomite Abigail. Ya está a punto de vomitar, Carolina. ¡Grita, Carolina! ¡Grita! Ya, no, en serio, ya, güey, ya. ¡Grita! Amigo, llévanos. ¡Ay, ya me vale! ¡Sale de rico, se siente! Ya me arrepiento de no estar con él. ¡Aquí todo gira! ¡Mari! ¡Mi cuerpo! ¡Este es movimiento! ¡Esto es movimiento! Ya bájenos. No nos van a bajar hasta que se acabe todo. Ya. ¡Ya me maté! Ya, alto, ya. ¡Qué rico! Oye, el señor se fue y nos dejó aquí prendidos. ¡Es tiempo! ¡Ella! Carita, ya, corazón. Ya, estamos esperando. Esto es peor que la cerveza. Está peor que la otra. ¡Ah, síguele! ¡Ah, síguele! ¡Ah, síguele! ¡Ah, síguele! Ya vamos bajando, Carito.